Ha'u-nia hakru'uk no respeita Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u-nia respeita mós ba iha Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku, Ministru Turizmu i Ambiente. Ha'u-nia respeita ba membrus governu prezente iha ne'e, Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas, Sua Exelénsia Ministru Agrikultura, Peskas, Pekuária, Florestas, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu Floresta, Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, bondia. Lori povu tomak nia naran, ho autoridade tomak, ami-nia haksolok boot, apresiasaun ba Sua Exelénsia nia prezensa iha ne'e dala ida tan. Ami hotu kontente ho Sua Exelénsia nia prezensa la'ós ba dala primeiru, maibé ami kontente tanba tinan ida-ne'e pela primeira vez Sua Exelénsia mai vizita Ataúro, tuir-tuir malu, ne'e signifika katak Sua Exelénsia hadomi tebetebes Ataúro, ita basa liman. Ne'ebé Ataúro iha Sua Exelénsia nia fuan. Sua Exelénsia mós sempre iha Ataúro nia fuan. Fuan. Ne'ebé ami maski rai ki'ikoan, mas ami-nia fuan boot. Gosta simu Sua Exelénsia ho. Ita hotu kontente ka lae, Sua Exelénsia nia prezensa Ataúro? Ataúro hetan priviléjiu boot, tanba maun boot ba fatin-fatin sempre lori Ataúro nia naran. Dala ida tan, Ataúro naroman daudaun ona. Tanba ho prezensa Sua Exelénsia mai beibeik ne'e sei lori naroman boot liután ba Ataúro. Liuliu programa primadona ida importante maka ekonomia azúl. Ba Sua Exelénsia nia governasaun, nonu governu, iha komitmentu ida atu dezenvolve ekonomia azúl. No hili Ataúro sai sentru ba parke marina iha Timor-Leste. Ita Ataúroan sira presiza orgullu. Tanba pelumenus Timor-Leste ne'e hili Ataúro sai hanesan patrimóniu nasaun nian. Tanba riku ho biodiversidade iha mundu ne'ebé ita la lakon ho iha nasaun sira seluk. Tuir peskiza ha'u rona katak Ataúro lakon de'it ho Raja Ampat. Mas ami esforsu para Ataúro hakat liu tiha Raja Ampat ne'e. Para sai númeru 1 iha Timor. Mas ida-ne'e atu konkretiza ne'e la'ós ema ida nia esforsu, maibé hakarak husu ita hotu-hotu. Dina Mestras, ami kontente ohin Exelénsia Ministru Agrikultura Peska sira-ne'e. Ho nia Sekretáriu Estadu na'in-rua ne'ebé trata asuntu pertinente loos, peskas. Ita basa liman ba peskas. Ne'ebé. Loos. Ba Sekretáriu Estadu Florestas, iha nakait ba malu tanba ita esforsu trata tasi, maibé ita mós tenke trata iha foho-lolon sira. Ne'ebé rua ne'e tenke liga ba malu. Sua Exelénsia, orsida ha'u sei hato'o introdusaun balu, mas ohin ha'u hato'o de'it benvindu. Tanba iha slide balu ha'u sei aprezenta ba Sua Exelénsia. Ami hato'o ona Sua Exelénsia Ministru proposta ida atu hetan eskavatór tanba ami-nia ekipa task force ne'e. Ami hakarak ke'e debu. Ho ami-nia liman de'it bele ona, maibé ami husu tan Sua Exelénsia bele apoiu ida-ne'e. Sua Exelénsia fó sinál ona hanesan ne'e.